Ҫемье пурнӑҫри чи хаклӑ пуянлӑх, ҫыннӑн чи шанчӑклӑ тӗрекӗ, ҫирӗп ҫуначӗ. Шӑпах утӑ уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Раҫҫейре ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫак уявра нумай ачаллӑ, чылай ҫул пӗрле пурӑнакан ҫирӗп те тӗслӗхлӗ ҫемьесене чыслаҫҫӗ. Кӑҫал вара ҫӗршыври лару-тӑрӑва шута илсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсене видеоҫыхӑну мелӗпе саламларӗ. Ӑшӑ пулсан, юрату пурӑнсан, ача сасси янрасан пирӗн ҫӗршыв, паллах, малалла аталанӗ. Ҫирӗп ҫемье – ҫӗршыв пуласлӑхӗ. Пӗр сукмакпа алла-аллӑн утакан, ачасене тӗрӗс воспитани парса ӳстерекен ҫемьесемпе Чӑваш Ен тивӗҫлипех мухтанма пултарать. Акӑ Муркаш районӗнчи ултӑ ача ҫитӗнтернӗ Линиана Александровнапа Николай Егорович Егоровсем 61 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденӗн медальне тивӗҫнӗ. Сумлӑ мӑшӑра ҫак ятпа саламласа Олег Николаев республикӑри ытти тӗслӗхлӗ ҫемьесене те чысларӗ. Ҫак шутра Ҫӗмӗрле районӗнчи Долговсем, Шупашкар районӗнчи Егоровсем, Ҫӗнӗ Шупашкарти Ананьевсем, Улатӑрти Гороховсем. Нумай ачаллӑ килйышсем яланах хисепре. Патшалӑх та вӗсене ҫулсеренех тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парать. Акӑ ҫитес ҫултан республикӑра 5 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене транспорт налукӗ тӳлес енӗпе ҫӑмӑллӑхсем кӳрӗҫ. Патшалӑх енчен паракан тӳлев виҫине те ӳстерӗҫ, пӗлтерчӗ Олег Николаев ҫемье, юрату, шанчӑклӑх кунӗнче ирттернӗ видеотӗлпулура. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.